Un bon dia. Awe mi mas contento pa studia palabra di Dios. Y nos a mete un tema, un studio un tema tremendo awe merdia. Y prome que esey nos kere haci un palabra di oracion pa asina e Dios por duna nos e palabranan exacto y asina pa nos por comprende loke Jesus ke bisa nos awe merdia. Nos ta nos ta den cielo, danki mi mas di Yahweh, danki Señor Jesus, nos por studia palabra aki Señor Jesus. Compaña nos awe merdia pa e mensahe aki por sali. Manera e mester sali, nos a bay studia un mensahe tremendo Señor Jesus, cu asina Señor Jesus mundo completo lo tende di bo Señor Jesus. Compaña mi Señor Jesus, laga bo palabra santo sali for mi boca, la cual mi ta gracia bo Señor Jesus, den nomber di Tata, di Hijo y Spiritu Santo. Amen. Awe merdia nos tuma un tema tremendo. Awe mi prome biaha cu mi predica un mensahe riba pantaya di television, pero mi ke hace, mi ke hace eigenlijk un predicashi, mi ke Studia e mensahe aki i kompartí ku bosnan, i asina nos tambe por bosnan tambe na kas, ku nos sentá bosnan por habri bosnan Beibel i studia un tema aki ku ta tema mas profundo, un tema hopi profundo. Manera mi a bisa mi no ke bai prediká, mi ke gewoon studia un mensahe ku bosnan i no mi a papia mas poko poko posibel, mi a papia riba un slow, mi no bai ku speed, mi bai riba un trankil pa nos por komprondé e mensahe duidelijk. Laga mi puntra asina aki, kiko Iglesia Adventista tin di bisa bo? Dikon mi ta un Adventista? Dikon Dios a lanta Iglesia Adventista di Shete Dia? Kua ta e diferensia entre nos i otro iglesianan? I ke derecho nos tin komo adventista di eksistí riba un iglesia, di eksistí komo un iglesia? Ora mi puntra un hende dikon Dios a lanta iglesia adventista, e nan mi kontesta ku Hesus a lanta iglesia adventista pa pa prediká evangelio. Pero e problema ta ku tur sobrá iglesia na mundu ta bisa ku ta Dios a lanta nan pa prediká evangelio. Ora ei, nos ku puntra ora ei, kua evangelio? Kua ta e mensahe speshal, diferente, karakterístiko ku Dios a duna Iglesia Adventista ku ta diferente n'e mensahe ku otro iglesianan a prediká? Nan mi duna un par di ehèmpel ku nos ta kere ku Iglesia Adventista, kiko ta e diferenshanan di Iglesia Adventista ku otro iglesianan. Por ehèmpel, nos ta warda e Sabat, pero nos no so ta warda Sabat. Tin mas iglesia ku tambe ta warda Sabat. Por ehèmpel, Iglesia Bautista di Shete Dia na Estados Unidos tambe ta warda Sabat. E lei di Dios, nos ta warda e lei di Dios, pero no nos so ta warda e lei di Dios. Tin mas iglesia tambe ta kere ku mester warda e lei di Dios. Iglesia Adventista ta siña ku nos mester mantene nos mes na regimen alimentisio i mantene nos leu for di kosnan manera droga, alkohòl, keseinan ku ta hasi daño na nos kurpa. Pero no ta e ta esei ta no ta nos so ta siña e mensahe ei, no ta nos so ta kere den esei. Mormonnan tambe ta siña ku nos mester mantene nos mes na e regimen alimentashon, mantene nos mes for di leu for di kosnan manera droga, alkohòl, keseinan. Iglesia Adventista ta siña ku e mortonan den ora nan muri nan kondishon ta ku nan no sa nada. Pero no ta nos so ta siña esei. Testigu di Jehová tambe ta siña i kere esei ku un morto ora e muri no sa nada. Es desir, hopi di nos doktrina i mensahenan speshal tin mas iglesia ta kompartí ku nan. Pero tin un. Un doktrina, un mensahe ku nos komo Iglesia Adventista so ta siñ'é. Un mensahe úniko den su género. I e doktrina aki niun otro iglesia no ta siñ'é, no ta splik'é, no ta no por studi'é etòl. Esei ta e doktrina, boso ta kua doktrina esei ta? Esei ta e doktrina di e santuario. Manera Iglesia Adventista ta splika e santuario. I huntu ku e santuario, nos ta haña e mensahe di tres angelnan di Revelashon dieskuater, seis te diesdos. En realidat, e mensahe di tres angelnan ta ta revelá un ministerio di Hesus, un evento di Hesus. Un paso ku e mester a duna den plan di salbashon pa salbashon di bo, pa nos salbashon. I e ta amplia riba dje. Awor, henter e santuario ta revelá vários. ministerio di Hesus, vários mishon di Hesus, vários evento di Hesus. Ke desir ku ora bo bo studia santuario, bo ta bai komprondé ku no ta muri so Hesus mester a bin muri pa nos. E mester a hasi mas pasonan den plan di salbashon pa nos salbashon. Mi ke bai papia mas trankil awor aki, mas mas duidelijk. E santuario ta dividí den sekshonnan. Kada un sekshon ta diferente di esun otro. I den kada sekshon bo por mira i analisá un ministerio diferente di Hesus den kada un. Na mi amplia mas riba dje. Den e santuario di Oud Testament e sumo saserdote tabata hasi sierto servisionan den e santuario ku ta ilustrá eksaktamente Hesus su ministerionan. Den kada un kompartimentu, kada un kamber, kada un sekshon, e sumo saserdote tabata hasi un servisio diferente di e otro. I asta no ta tur dia mester hasi tabata hasi servisio, tabatin den servisionan ku tabata luga tuma luga sierto epoka, sierto fecha den un di den kada un. Ker desir ku e servisionan ei ta ilustrá eksaktamente kiko Hesus bin hasi pa bo riba tal dia. Por ta bo no tene koe nunka, pero esaki ta e mensahe ku Iglesia Adventista tin ku ta diferente di otro iglesianan, pasobra nos mira na e santuario, nos por splika bo kada un di sus ministerionan al paso, su bida, su morto, su sepultura, su resurekshon, asina. Pero lo mi bin amplia no riba tur e ministerio, e parti parti, lo mi ministra riba un par di ministerionan, esun esnan mas mas ku nos mester wak mas mihó. Mi ta mi ta papia un poko rustig, mi papiamentu por ta masha masha bon, pero mi ke pa bo komprende duidelijk unda mi ke babo. E santuario ta revelá vários funshon di Hesus, vários ministerio di Hesus. Den kada un sekshon nos por mira un ministerio di Hesus diferente di un di e otro. Lo mi ke reserva bo den Beibel, den Éxodo 25, 8, pa nos komprobá ku bèrdat ta di un santuario, i despues lo mi bai den Nieuwe Testament i mustra bo un sorpresa, un kos ku por ta hopi di hende no sa. Versíkulo 25, Éxodo 25, 8 te 9, ta bisa asina, I laga nan traha un santuario pa mi, pa mi keda biba meimei di nan. 9, Konforme tur loke mi ta bai mustra bo, manera e diseño di e tabernakel i e diseño di tur su artíkulonan di uso, asina boso mester trah'é. E buki Éxodo 25, 8 te 9, te final. Ta un kopia dje tekening di e santuario. E loke bo ta mira aki ta un kopia di e tekening. Ke men ku tur su midinan, tur su asesorionan, bo por trae den bo kore kas mes ku kualke material, bon material ku bo ke, heru, bloki, palu, e material ku bo ke bo por trae den bo kore kas. Ke desir ku e e loke bo ta mira aki ta un tekening, un kopia di tekening di e santuario, ku tur su midinan i tur su asesorionan. Un kos bo tin ku hasi kon trae den bo kore kas i bo ta mira den e sekshonnan kon den kada un di e sekshon ta diferente un na e otro. Awor, ban wak un sorpresa ku por ta bo na sa den den Hebreo nan ocho, Hebreonan ocho, Mi ta kuminsá na unu bai abou. Awor e punto prinsipal di loke a wòrdu bisá ta esaki, Nos tin tal sumo saserdote kende a tuma su puesto na man drechi di e trono di e Magestat den shelnan, un sirbidó di e santuario i e tabernakel berdadero. kual Señor a lanta i no hende. Pasobra tur saserdote ta keda nombrá pa ofresé tantu regalo komo sakrifisio, p'esei ta nesesario ku e sumo saserdote aki tambe tin algu pa ofresé. Awor si e tabata tin na si e tabata si e tabata na riba tera, e lo no tabata saserdote, komo tin saserdotenan ku ta ofresé regalonan segun lei, kendenan a sirbi un kopia i sombra di e kosnan selestial, Meskos ku Dios a wòrdu spiertá pa Dios, Moisés a wòrdu spiertá pa Dios tempu ku e tabata bai lanta e tabernakel, pasobra el a bisa, Mira, pa bo traha tur kos konforme diseño ku a wòrdu mustrá na bo riba e seru. Klaramente aki nos ta mira un, bo bisa un sorpresa, pasobra awor bin sali na kla ku tin un mas, un santuario mas. Un kopia tabata wòrdu, esun ku wòrdu traha den Oude Testament, esun ku Moisés a traha, esei ta un kopia, un voorbeeld. Ke men den dje bo ta mira loke tin den esun original ku no ta hende ta traha den dje, sino ken? Hesus. Ke esir, e loke Hesus a bin hasi pa nos, tantu na tera komo na shelu, a wòrdu revelá na hende kaba den e santuario. Ke esir, Hesus awor, awor ta bai bira bo sumo saserdote, esun ku ta bai atendé bo asuntunan pa bo. Bo problemanan, loke ta bin hasi pa bo, Hesus ta bai atendé ku nan pa bo. Hesus ta esun ku bo dun aseptá pa atendé bo problemanan, bo problema di piká, ta Hesus ta bai atendé ku nan pa bo aki. I awor nos ta bai mira den e santuario kon e ta klòp ku loke e hòmber ei bo ta hasi. Sumo saserdote tabata hasi den e Oude Testament tabata e pakto bieu. Nan e pone bon kla. E pakto bieu ei tabata sakrifisionan ku ta hasi den santuario, ku sanger di lamchi, sanger di toro, keseinan. Awor Hesus, awor den Hebreo ocho, ta mustra bon kla ku awor Hesus ta esun ku ta bin hasi e mesun servisionan, pero den e pakto nobo ku su mes sanger pa pordon di piká. Fásil. Pone kla duidelijk pa bo komprendé, pasobra nos ta bai den kada un sekshon i nos ta bai mira kiko Hesus a bin hasi pa bo, riba tera, tantu riba tera komo na shelu. Mi ta bai menshoná bo e nòmbernan di e e sekshonnan di e santuario. E nòmbernan pa nos drenta kada un. E santuario ta dividí den kuater sekshon. Normalmente hende ta kere ta tres, pero en realidad ta kuater. E santuario tin un ku yama, tin un sekshon ku yama atrio. Atrio ta un di e promé, segun hopi hende, e promé sekshon. Despues tin lugar santu, despues tin lugar santísimo. Pero e santuario no ta kuminsá den atrio, ni den lugar santu, ni lugar santísimo. Santuario ta kuminsá den komunidat di Israel. Santuario ta kuminsá den kasnan di Israel. Hesus su promé ministerio, tene kuenta, Hesus su promé ministerio a kuminsá den komunidat di Israel, den e kasnan di e pobernan, den e kasnan di e rikunan, yudando ku nan mesternan, yudando ku nan nesesidatnan, duna nan evangelio, despues ta bisa mi, Sigui mi. Segun un Juan, Juan un dieskuater, laga mi resele pa konfirmá Hesus su promé ministerio. Lo mi no bai resa hopi versíkulo, pasobra mi no ke pa e bira ègt un sermon, pasobra e ta un ègt un lès. Anto na kas abo mes ta bai komprobá mirando den Beibel, studiando bo Beibel, pa asina komprobá ku ta bèrdat. So e punto ta pa bo tambe na kas studia bo Beibel. Ta p'esei mi ta duna lès aki, pa motivá bo tambe habri buki. Bisa, ah, na unda Juan e koki ta skibi ku Juan a bisa? Na Juan un dieskuater ta bisa bo, E palabra, i e palabra a bira karni i a biba meimei di nos, i nos a mira su gloria, gloria manera di e unigéniko di e Tata, yen di grasa i bèrdat. Hesus su promé ministerio tabata den komunidat di Israel. Hesus ta bin biba meimei nos. Di un manera mi a bisa hoy, yudando nos ku nos nesesidatnan, Ku nos kura nos heridanan, duna nos di kome, nos di bebe, duna nos evangelio, nos sigui mi. Ke men tur loke Hesus hasi den Israel, e pueblo di Israel, kurando, hasiendo milagro, ku tur esnan, kanando ku tur disipelnan eseinan, tabata e promé ministerio di Hesus. E promé ministerio tabata den komunidat. Pero no ta esei so mester a hasi. Hesus mester a biba tambe bida sin piká, e bida sin mancha. Pasobra lei ta eksigí un bida sin lancha, un bida sin piká. Dios su exigencia ta pa nos biba un bida sin piká. Pero ta den komunidat di Israel no tin niun hende pa biba e bida ei. Su hende piká. Ta ora nesesario ku Dios a manda su Yu bin biba e bida sin piká, afrontando nos tentashonnan i nos problemanan, i asina Hesus a gana piká i bira nos sustituto. Ker desir ku ora bapsa Kristu, Hesus ta tuma bo lugá over. E bida di Hesus ta wòrdu kontá na bo, duná na bo. E bida di Hesus, e bida ku el a biba den komunidat di Israel ei, ta wòrdu otorgá na bo si e bapsa Kristu. Anto e ora ei abo bo bida imperfèkt no ta wòrdu mirá. Ta Hesus ta bini dilanti na bo lugá. Su su bida ta bini dilanti na bo lugá. Ke asina, Hesus a bini den komunidat bin biba e bida ku bo mester a biba. Pa asina si bo aseptá Kristu, e bida wòrdu otorgá na abo. Ke asina, e bida, e bida di Kristu ei den komunidat ta e promé ministerio di Hesus. Su promé ministerio tabata den komunidat di Israel. No manera tin ta siña ku ne porta, nan ta siña bo ku ne porta ta kuminsá e ministerio di Hesus, òf nan ta kuminsá ku den atrio, asina no ta bèrdat. Hesus su ministerio ta kuminsá den komunidat di Israel, nan tambe den kampamentu tambe, otro nòmber. No tabata, pero no tabata sufisiente ku Hesus a biba e bida sin mancha, bida sin piká, pa si bo asept'é e bida wòrdu otorgá na bo. Hesus mester paga debe tambe. E ora nos a pasa den otro sekshon, e atrio. E den ta mata lamchi, mata toro, un variedat di bestianan ku ta wòrdu mata ei den, ku ta simbolisá e krus di Kristu, ku ta simbolisá kon Hesus ta muri ei dennan. Awor, si bo a aseptá Kristu, e morto ei ta wòrdu otorgá na bo, Hesus a paga bo debe. Ke men e bida i e morto di Kristu a wòrdu hasí kaba pa nos, i ta bo ta mir'é den santuario. Hesus tambe na bida ta mira den santuario kiko tin ku hasi. Ke hasi Hesus a bini den komunidat bin biba pa bo, drenta den atrio i paga e debe pa bo. Pa mayoria kristian e plan di salbashon ta kaba akinan. Hesus a biba pa mi, Hesus a muri pa mi, aleluya, gloria al Señor, mi ta salbá. Pero nan ta lubidá ku despues di e kamp di di komunidat, despues di e atrio, tin e lugá santu, e lugá santísimo. Obviamente nan no ta studia e santuario. Obviamente nan ta kompilá informashon a base solamente kiko nan mira den evangelio di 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 Mateo, Marko, Lukas, Juan. Ke si ta e den so. Nan a konfirmá haña materialnan, studio Bijbelnan, versíkulo Bijbelnan ku nan a studia i nan a kompilá i saka kla, konfirmá ku ta solamente su bida i su morto so ta kla, no ta salbá. Pero, mirando e santuario, mirando e patronchi, mirando e kopia, nos ta mira ku Hesus tin mas paso pa dal pa nos pa nos salbashon. E tin mas kos pa hasi pa nos salbashon. Nos ta bai sigui e siguiente paso. Despues di su morto, Hesus a resusitá. Despues di tres dia, despues di tres dia Hesus a resusitá. Despues di kuarenta dia Hesus a bai shelu. E dia ei, aki na Kòrsou ta yama Hemelvaartdag. Na hulandes, na papiamentu ta Dia di Asenshon. Kiko Hesus a bai hasi den shelu despues kuarenta dia di su asenshon? Aki na Kòrsou ta di sorry ta tin fiesta bailabel. Nan ta selebrá rònt mundu Dia di Asenshon, Hemelvaartdag. Pero Kòrsou sa unda Hesus a bai? Kòrsou sa unda unda Kristu a bai? Kiko Hesus a bai hasi pa nos? Mundu swa kiko e siguiente paso despues di su morto ta? Laga nos studia el. Ban wak kiko Beibel ta bisa nos pa wak ku bèrdat ta un dia di selebrashon òf un dia di bai fiesta òf ta kiko tabata pasa e dia ei, kiko no kiko ta e e e ministerio siguiente di Hesus su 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 plan di plan den plan di salbashon. Nos ta mira den Hebreonan nuebe. Hebreonan nuebe bintikuater ta duda detayadamente unda Hesus a bai i kiko el a bin hasi pa nos den shelu. Hebreonan 9, 24 ta bisa asina aki, Pasobra Kristu no a drenta den un lugá santu trahá ku man. E ta bolbe menshoná e frase ei, santuario trahá ku man. Ke tu bai ta papia, e ta ilustrá bon kla. Ke men Hesus, bo ta mira kla ku tin dos santuario. Ke men pa bo komprondé bon ku loke tabata pasa den esun di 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 Moises, esun kopia, ta identikamente loke ta pasa den shelu ku e santuario ku Hesus tin den shelu. Nan mi si esa. Mi ta bolbe ripití, pasobra Kristu no a drenta den e lugá santu traha ku man di esun kopia di esun berdadero, ma den shelu mes, awor pa paresé den presensia di Dios pa nos. Hesus, segun Hebreo 9:4, ta drenta den e santuario, pero esun den shelu, esun original, esun ku no ta traha ku man, pero traha Dios mes ku Dios su man. Kiko ta pasa den segun e teksto aki? Bai representá nos, boga pa nos. Nan a pone ku aki bon kla, anto bo debe papia mas trankil atrobe. E ministerio di Kristu na tera, su bida sin mancha, e morto di Kristu pa paga nos debenan, ta na fabor di tur humanidat. Di esnan ku a nase den Oude Testament, ku a nase despues, ku a nase wak, ku ta bai nase den futuro, na ta na nan disposishon. E ta na nan fabor. Abo individualmente, ora bo kaba di skucha e mensahe aki, por bai aseptá òf reklamá òf claim e bida ku e morto di Kristu a hasi na tera. Es desir, ku e ministerio di Kristu, su bida i su morto, ta na fabor di henter humanidat. Awor, e ministerio aki di Hesus den shelu, den lugar santu, i e lugar santu ta na fabor di esnan ku aseptá Hesus so, no pa tur hende. E ta bira un ministerio pa kada hende individual ku aseptá Kristu. Ke si su abo aseptá Kristu, Hesus ta registrá bo nòmber, bo pikánan, konfesá i pordoná i representá bo komo abogado. Representá bo komo sumo saserdote, e ta bin dilanti na fabor komo bo sustituto. Kon rason Lukas dies binti ta bisa, Perkurá pa boso nòmber ta skibí den bukinan di bida. Ora Dios, mi pone aki bon kla, bo e papia esto, ora Dios yama Juan Kleinmoedig, ama acepta Cristo, ma arepentí, ma acepta Cristo, confesá mi picánan i eseinan pa medio di fe, sigui Cristo. Ora Dios yama Juan Kleinmoedig, Hesus ta bini bisa mi, ami a bini na lugar di Juan Kleinmoedig. Ami ta sustituto, mi sanger ta paga pa Juan. Mi bida ta pa Juan, Mi morto ta pa Juan. Mi sangre ta paga pa Juan ta e muda su picánan. Dios a bisa bon uno wanta. E ta bisa, E mester kinan. Ami a bini lugar di Juan di muda. Ke hacer, ora bo a Cristo, bo tin un sustituto, bo tin un abogado, bo tin un representante cu ta Cristo Jesus. Awor e ta boga pa bo personal. Akinan e ministerio ta bira un ministerio pa kada hende individual ku aseptá Kristu, no pa tur hende. Esun ku no aseptá no ta wòrdu registrá, no tin nies ke maka den plan di salbashon. Por esaki duidelijk. Ke men Hesus su ministerio den shelu a kuminsá den lugar santu, ku ora bon nos ta den lugar santu, falta un sekshon mas. Den e lugar santu ei, Hesus ta boga pa tur esnan individualmente, individualmente ku a aseptá Kristu su morto, su bida i su morto na nan fabor. Keme nos tene kla, mayoria kristian ta yega te akinan. Nan ta komprondé ku Hesus su ministerio ta yega te na morto, te na Hesus su ministerio komo abogado, ku ta representá bo den shelu komo abogado. Nan ta komprendé tambe ku Hesus su bida i su morto na fabor. Si bo asept'é pa medio di fe, Hesus ta boga pa bo komo komo abogado, e ta bira bo sustituto, su sanger ta paga pa bo, i awor abo ta un hòmber limpi dilanti Dios. Hopi iglesia ta komprendé ku ei, e ta duidelijk di nan. Pero loke ta pasa ta ku falta un sekshon. Ora bo subi e santuario bon, Bo ta komprendé bon duidelijk ku falta un sekshon. E sekshon aki yama e Lugar Santísimo. E sekshon aki ta e sekshon atventista. E sekshon ku aki den bo drenta, bo ta bira un atventista di shete dia. No tin awa palabra, bo drenta den bo bira un atventista. Bo sa dikon hopi hende no ke drenta den? Pasobra nan ta bira un atventista. Sa pasobra nan ke drenta den? Promé ku mi, wak, promé ku mi mustra kiko tin e den nan, promé ku mi mustra kiko ta e ministerio, e siguiente paso di Hesus ei den, mi ke bai wak promé e fecha, e tempu ku Hesus mester drenta den, ku el a drenta den si òf nò, ku el a drenta den kaba, òf ainda en drenta, òf ku ki ta pasando, ki dia ta drenta den, ku el a drenta kaba si òf nò. Den am nos a kaba ku Hesus 2000 aña pasá a biba i muri pa nos na Jerusalem, na Israel. Nos sa tambe ku despues di sinkuenta dia di kuantu di su resurekshon el a bai shelu i kuminsá boga pa pa nos. Awor e fecha aki pa bai den e lugar santísimo, e último sekshon, el a bai den kaba, manera mi a puntra awor? Wak, den Daniel ocho dies kuater. Tin e fecha eksakto di Hesus su ministerio den e sekshon ei. E fecha presis. E yama Dia di Ekspiashon, Dia di Huisio. Nan ta mes Dia di Purifiká Santuario. Anto e fecha aki ku Daniel ta duna ta di e aña ku e ta hasié. No e dia i luna, e aña. E ta bisa bo 2300 atardi i mainta den mi ta parece ke bo parece na bo kas. Daniel ocho es kuatro e ta bisa bo te ku 2300 aña dia a mainta i atardi e santuario ta wòrdu purifiká. Bo sa ke mi ta hasi? Mi ta parece pa mas sigur. Daniel ocho es kuatro a mi rese pa mas sigur. Mi tin Bijbel Santu, e tradukshon, e tradukshon Bijbel Santu, el a bisa mi 2300 anochi mainta i e ora ei e lugar santu, santi, santu lo wòrdu purifiká. Esta, e, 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 e tradukshon aki, Bijbel Santu, ta bisa lugar santu, pero eigenlijk ta lugar santísimo. E lugar, bo ta wak den bo otro Bijbel, den den traduccion Bijbel Corriente of otro Bijbel, e lugar santísimo. 2300 atardi i mehinta. Ta cuanto tempo cu ta? Kico significa atardi i mehinta? Simbolicamente e ta bisa bo atardi i mehinta, pero eigenlijk ta aña. E bukinan di Daniel i Revelacion, nan lenguahe ta simbolico. Kier decir, na momento cu e bisa dia, tin palabra manera awa, Babilonia, tera, Bestia, nan no ta nifiká letterlijk, nan ta nifiká simbólikamente, ta simbolisá algu. E atari mi na eigenlijk ta un añ, ta 2300 añ. Awor bo ta puntra mi Juan, unda ta kuminsá konta e 2300 añ aki? Unda ta kuminsá kont'é pa bai purifiká santuario? Mester ta un fecha ku ta kuminsá, pasobra Hesus a kuminsá su ministerio komo na mundu, bibando meimei nos, den pueblo di Israel, 2000 aña pasá. Despues el a muri, el a bai shelu, tur su su pasonan a tuma lugar, pero ki dia kuminsá konta te pega na 2300 añanan ei ke ta kuminsá ke ta bai purifiká santuario? Pasobra purifikashon di santuario aki ta un ministerio di Hesus. Ta loke ta mira ke hòmber ta hasi den Oude Testament, den pasado, e sumo saserdote. Ki dia ta kuminsá? Segun Daniel nuebe, 24 final, si si bo ta lesa na bo kas, e ta un studio amplio, e ta e profesia di 70 siman. E ta bisa pa kuminsá konta, e ta bisa Daniel pa kuminsá konta for di e dekreto pa restourá Herusalèm bèk. Despues ku Babilonia basha Herusalèm abou, basha e murayanan abou den e guera ku nan a trese bai ku tur e hudiunan ei na Babilonia komo katibu. Den e eksilio, ora nan logra sali na aña 457, mi ta kòrda presis, e dekreto pa saka Israel, pa lanta e murayanan bèk Israel, dje nan Dios a bisa Daniel pa kuminsá konta tur Hesus su ministerionan bai te na e 2300 añanan. Lo kuminsá na aña 457, si mi no ta erá. Awel bon, ora bo kont'é, bo. Bo ta bai haña den e den e profesia 483 aña pa hudiu so, pa e hudiunan aseptá Kristu, pa nan sali kuminsá kuminsá komprendé kuantu sali for di e pakto bieu i aseptá Kristu komo nan sakrifisio. Den e 483 aña ei bo ta haña e fecha di Hesus su morto, i ke men kuminsá na su boutismo, su morto, kon Dios a kibra pakto ku Israel, pasobra nan no a aseptá Kristu. Si nan sigui konta bai. Pa bo yega na 2300 aña na su final i e ta kaba na 1844. Riba 1844 Hesus ta kuminsá su ministerio komo hues. E ta kambia di abogado bira hues, e ta bai husga. Pasobra e dia ta yama dia di ekspiashon, dia di huisio. Un bek mi ta bai amplia mas riba dje. Pero awor ke obo di dia i luna di e fecha di 74 ku Hesus a kuminsá ku ministerio. Mi bo ta kere mi por sa ki fecha di luna ei? Komo no? Den e Oud Testament, den e santuario di Oud Testament, den e sekshon ei, e sumo saserdote ta drenta den un bia pa aña. So, no drenta tur dia, un bia pa aña. Nan mi daba un voorbeeld paso a paso, mi ta bai papia mas trankil posibel pa bo komprondé kiko tabata pasa den e santuario e dia ei. Mi ta bai daba un par di remarke. Wak, tur dia di añ ta mata lamchi, mata toro. E lamchi mester bini pafó di komunidat. Ta p'esei Hesus su ministerio ta kuminsá den komunidat. So e lamchi ta bini di komunidat, e no ta ei den e ta biba. E lamchi ta bini di kaya. Bibando e bida perfèkt ku Hesus a biba den kaya, e lamchi ei bo ta wak e ku e ta sin sin defèkt. Bo tin ku chèk e, kontrol'é, wak e no tin defèkt pa bo bin kuné ora e santuario, ku ta simbolisá Hesus su bida den komunidat. Bo ta bin kuné na porta di e santuario, abo komo pekadó, dor ku bo a hasi piká, Bo ta pone bo man riba dje, anto bo ta konfesá bo piká riba e lamchi, ku ta simbolisá Kristu. E lamchi ei, dor ku pago di piká ta morto, mester wòrdu sakrifiká. E ora ta bai ku den sekshon ku ta atrio, e nan ta mat'é, sumo saserdote ta mat'é. E sanger ta kue. Ku ta transportá, simbólikamente ta transportá pikánan di e pekadó i bai ku na e lugá santu pa simbólikamente registrá e pikánan di e individuo. E kos ta pasa tur dia eigenlijk, tur dia tin sakrifisio, tur dia. Tur dia tin sakrifisio, tur dia, tur dia tin sakrifisio. Ke men e piká a pasa di e pekador pa e lamchi, via di e sanger el a bai den e lugá santu pa wòrdu registrá. Pikánan konfesá i pordoná. Hesus tin un hasi mes kos den shelu, pero ku su mes sanger. Ke men, awo no ta sanger di lamchi toro mas, sino sanger di ken? Di Hesus. Esei tur loke tabata sosodé den santuario ei ku bestia, toro, mas tambe di lamchi ku toro, tabata un simbolisá Hesus su morto, kon e ta muri pa nos pikánan i kon e pikánan ta wòrdu transferí pa den santuario. Ok. Henter aña ta mata lamchi, mata toro, e sanger ta wòrdu spreng den e lugá santu. E santuario ta wòrdu kontaminá ku piká. Yen piká ei den, piká di tur hende. Ken a hòrta, ken a mata, ken a tira trako, ken a laga gason chobou den baño, tur kos ta wòrdu penta ei den. Awor Dios tin e problema, so nan ta den, nan ta den e santuario. Un bia pa aña e sumo saserdote tabata bai den e lugá santísimo manera mi bisa boso un ratu. Anto bo mester wak e fecha ku e ta bai den nan. E fecha ei e ta bai den, simbolikamente e ta bai ku mas sanger, ta sprengi den, anto e ta saka tur e pikanan for di e santuario bai ku nan pafó. Anto e pikanan ei e ta pone riba un chubatu kak e ta para afó, anto e ta pone su man riba dje, anto tur e pikanan kai riba dje. Ta loke ta pasa ku diabel den futuro. Ke men e e chubatu ke defo ta simbolisa diabel. Ke men bo pikanan ku bo konfesá ku bo a sirbi Kristu ta bai kai bek riba diabel. E ta bai hiba nan, e ta bai tuma nan riba su kuenta. So ta e manda hasi mal tòg? Fásil. Ke a ser un bia pa aña sumo saserdote ta drenta den e lugar santísimo, e ta purifiká e santuario. E kos yama purifikashon di santuario. E kos yama dia di ekspiashon, dia di huisio. E dia ta un dia di aflikshon di alma. Ke men henter e komunidat ta afligi nan alma na pa pordon di piká. E dia ei, kualke dia ke kai, kita djadumingu, djamar, djarason, e ta un sabat. Pasobra ta dia di pordon, dia di Yom Kippur na hebreo, dia di ekspiashon. Ke si bo komete bon, loke tabata pasa aki bou, ta sosode riba tambe. Ke men ku a saka pika, ku pikanan a drenta den e santuario di Moises, simbolikamente ku sanger di bes keseinan, e sanger di e pikanan di e komunidat nos ku a Kristu riba, tambe tin ku sali for di e santuario den shelu. E ku a yama purifikashon di santuario, e ku a yama Yom Kippur, e ku a yama dia di ekspiashon, dia di huisio. E dia ei, aki bou simbolikamente, Dios ta husga esnan ku a aseptá Kristu. So, mira mas, ke men esnan esnan ku a partisipá henter aña den e servisionan di santuario, nan awor, sorry, nan awor, nan awor nan beurt a yega pa nan purifikashon di nan di nan alma. I ta husga nan, tambe ta kuminsá investigá nan kasonan. Ke men di e ta bira un un huisio semper, sorry, un huisio semper ta kuminsá ku un investigashon. Nunka un huisio ta kuminsá ku un kondena. Ke mi a pone un tiki letra, mi a pone letra aki bou pa komprendé i mi ta bai kaba ampli'é ariba. Ke mi no sa komprendé bon, pika nan ta drenta entra den e santuario, anto un bia pa aña ta saka tur e pikanan, nan ta kai riba diabel. Anto e dia ta dia di huisio, ta husga, ta investigá kaso esnan ku a Kristu, esnan ku a partisipá henter aña den e santuario. Anto mi ta bai kabi ampli'é riba den shelu. Aki bou nan e fecha, segun Beibel, den Levítiko bintitres, di un te final, e ta nan fechanan di tur e fiestanan ei, tur e eventonan ei. Anto e fecha aki ta kai riba dies di Tishri den kalender hudiu. Dies di Tishri. Un bia pa ai, riba e kalender hudiu, e hòmber ta drenta den, e sumo saserdote ta drenta den e lugar santísimo pa purifiká e santuario. Un bia pa aña. Dies pa dies di Tishri ta kai riba di shete di riba kalendariu, e ta kai meimei di sèptèmber, òktober. Na aña 1844, ora Hesus a drenta, el a kai nèt nèt 22 di òktober 1844. Ke mendi, nos ta analisá kaba e fecha, nos ta haña fecha di aña, fecha di luna. En 22 di òktober 1844, Hesus a kuminsá e proseso riba di purifiká santuario. Di tur e pikánan ku a drenta den santuario, kuminsá for Adam bin ariba. Tur hende ku a konfesá nan pikánan ku aseptá Kristu, tur nan pikánan a wòrdu registrá i pikánan konfesá i pordoná a wòrdu registrá den shelu. I asina kuminsá un investigashon. Dikon un huisio? Awor mi ta bai amplia riba e huisio. Dikon un huisio? Ata Dios sa tur kos. Dios sa ken a mata, Dios sa ken a hòrta, Dios sa tur kos. Pakiko un huisio? Pakiko mester investigá e kasonan di esnan ku a hasi Kristu? Pakiko? Laga mi pone bon kla. Segun un Pedro un dieshete, e huisio ta kuminsá ku kas di Dios promé. E ta klòp, e ta klòp den e santuario bieu, osa men, ku ta esnan ku a partisipá henter aña so nan kasonan ta wòrdu investigá. E huisio no ta pa esnan di for ku no a aseptá Kristu. E huisio ei ta, e investigashon ta pa esnan ku a aseptá Kristu so. Wak aki. Lo bai tin pastornan ku nunka no a arepentí ku a biba un bida aparentemente bunita den komunidat ku no ta bai shelu. Anto lo bai tin burachenan ku a bebe ròm semper nan bida, anto den pitu nan a aseptá Kristu, anto nan a topa den shelu. Awor, ora bo bai shelu, mi a topa un burache ku nunka mi no a verwagt di riba, anto e pastor mes ku ta prediká den kampaña ei mi a boutisá no a bai shelu. Mi ta bisa ora Dios no ta hustu, Dios ta kis hende, kon dikon e hòmber si esaki no? Anto p'esei tin un investigashon. Kaminda Dios ta bebe bukinan i mustra universo kompleto i e angelnan ku Dios ta hustu den salba esnan ku meresé, anto ku no ta niun fout den e plan di salbashon. Ke si e mensahe di huisio aki ta evidente den Beibel, ta un kos bíbliko i lo mi resé awaki, lo mi bai resé un bèki. Den un versíkulo, mi ta bai, mi ta bai res'é pa mas sigur, so mi a bisa, mi no ta bai res'é, pero mi ta bai res'é pa mas sigur den un Pedro kuater di shete, pa konfirmá, pasobra e tema aki ta un tema speshal, pasobra no ta tur iglesia, no ta tur gremio religioso sai di dje. Anto mi sa pon un versíkulo di Beibel, mustra mi un versíkulo di Beibel, despues mi sa dos, mi ta bai resa esaki, antes di dos mi ta bai res'é mi mes, anto. Bo ta konfirm'é na kas, pasobra e kos ta un kos ku mester kla tambe, un huiswerk pa abo na kas tambe studia bo Beibel. So, e mensahe aki ta, e estudio aki ta pa motivá bo, bo tambe habri bo Beibel na kas òf buska un Beibel pa bo kumpra si bo tin Beibel. 4 di 7, un Pedro bisa bo pasobra ta tempu pa huisio kuminsá ku hende, e hendenan di kas di Dios. I si kuminsá ku nos promé, kiko lo ta resultado pa esnan ku no ta obedesé evangelio di Dios? Ker desir, tin un huisio ku nan segun bíblikamente tin un huisio speshal pa esnan ku a aseptá Kristu so, un investigashon. Den Daniel 7, 9, 10, 11, 13, 14, e ta mustra bo mas amplio kon e sekshon ei ta. E ta mustra bo e tribunal mes. Den un tribunal kaminda trono ta wòrdu poné, Dios Tata ta sinta, ta kuminsá un oudiensia, porta, stulnan ta, bukinan ta habri, tribunal ta sinta, anto kuminsá investigá e kasonan. Anto den di miónes i miónes di hende, angelnan presente pa mira ku bèrdat Dios ta hustu. Pasobra manera mi a bisa por ati kaba, Lo tin pastora den fièrnu i lo tin burachera den shelu ku si arepentí. Tin tin rason tambe kaminda Hesus ta bisa ku lo tin hendenan ku ta bisa, Señor, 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 nos a profetisá den bo nòmber, nos a saka demoño den bo nòmber, nos a hasi milager den bo nòmber. Anto Hesus ta bisa nan, Bai for mi, mi no konosé bosan. Ta duidelijk pasobra tin un huisio. Pasobra e tin nan registrá kiko nan hasi, hendenan ku no a arepentí, hendenan ku no a aseptá Kristu, ku a husta e ministerio, tin bia nan a sa husta e pa nan bienestar, hasi daño na hende, anto nan no a no a aki for nan e no a wòrdu revelá, ke men e no a sali na kla. Anto mester yega un momento ku e ta sali na kla, pasobra lo tin hendenan ku a bira víktima di mal uso di poder di e palabra di Dios, anto ku nunka ku a sali na kla. Te asta bisa gaña ta gaña. Anto p'esei tin un huisio ku ta kuminsá ku un investigashon pa splika universo kompleto ku bèrdat Dios tin rason, Dios ta hustu di salba esnan ku a aseptá Kristu, esnan ku a arepentí i pa medio di fe a haña pordon ku eseinan pa nan por bira yunan di Dios. Den e sekshon aki, manera mi a bisa hoy, e sekshon atventista. Mi a pone kla kaba di kon tin un huisio. Mi investigativo ke men paso pa paso mi a kuminsá, kuminsá su bida den komunidat, su morto, Hesus su ministerio komo abogado, anto Hesus su ministerio komo hues. Hesus a kuminsá investigá e kasonan di tur esnan kaso ta su after Kristu. Ok, kòrda e versíkulo di Beibel, Daniel 9, 7, Daniel 7, 9, 10, 11, bai, bo ta haña e ministerio di Hesus, bo ta mira e henter e Sekshon habri, bo ta mira e panorama di e tribunal habri den shelu, anto den un Pedro un dieskuater, un diesshete, tambe ta papia di e huisio ei. Bo tin dos versíkulo di Beibel ei ku ta amplia bèrdat ku tin huisio. Bo ta bai mustra bo mas duidelijk awor aki, no solamente e huisio, pero tambe kiko mas tin den e sekshon aki ku ta hasi bo un atventista di shete dia. Wak. Iglesia Atventista su diferensha, loke ta hasi bo diferente ku ora bo ta Atventista ta ku bo ta splika e huisio aki. Ku bo por splika ku tin un huisio promé ku Hesus su binida. Mundu kristian ta kere ku ta ora Kristu bin, Hesus ta bin pa ehekutá e huisio. No ta bèrdat? Awor nos mester studia mas amplio ku e mensahe Atventista ta e mensahe ku ta splika ku tin un grupo di hende, un grupo, un iglesia ta, un iglesia, mihó bisa un iglesia ku ta prediká i bisa mundu ku tin un huisio promé ku su binida. Un investigashon. I na bo woki mi ta bai ampli'é mas tantu, mi ta bai kabe ampli'é pa bo mira ki den e sekshon aki, dikon e sekshon aki ta e sekshon Atventista i ku foi 1844. Ku Hesus a drenta den, Hesus a kuminsá e ministerio di ministerio di hues, kuminsá investigá los kasonan i alaves e mensahe adventista ka nanse aden i kuminsá prediká e mensahe aki. Te awor aki nos ta splikando e mundu henter di e huisio ku a kuminsá den shelu i alaves nos ta bai amplia riba dje. Aki den, den e sekshon aki, mi ke bisa bo loke tin aden. Bo ta wak den bo Beibel. Aden tin e arka di aliansa. Arka di aliansa ta un tapadero, bo ta habié. Ariba di dos angel, kada ku sa bo ta habia tapa, e den bo ta e dos tablanan di aliansa. E 10 mandamentunan, di 1 te 10, ku e Sabat aden. Bo ta haña tambe e pòchi maná eidennan ku un bara di di Aron ku a ku a floresé. E pòchi maná ta e pan ku Dios a bende na shelu pa e pueblo di Israel. E 10 mandamentunan ku Dios a duna Moises, e bara di Aron ku a floresé. Ok. Eden tin e doktrina di huisio, ku e huisio kuminsá, e huisio kuminsá, anto esei nan ta amplia sobrá doktrinanan i mensahenan nos tin. Eden ta sali e tres angelnan di Revelashon 14, 6 te 12. Anto mi ke pone bon kla esaki, bon kla pa bo komprende ku aki. Meskos ku ta di un profeta den tem den Oude Testament ku a profetisá diluvio, meskos ku ta di un profeta den Oude Testament ku a profetisá e éksodo di Israel, meskos ku ta di un profeta ku a profetisá e eksilio di Babilonia pa bai bèk Jerusalèm, meskos ku ta di un profeta pa splika e ministerio di Hesus na tera. Hesus su morto, su bautiso, su morto, keseinan. Meskos awe tin un profeta pa splika e ministerio di Kristu den shelu komo komo hues. Tin un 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 profeta speshal ku Dios a manda pa splika e ministerio di Hesus den e lugar santisimo aki. Ke desir ku den e lugar santisimo ora bo drenta bo ta haña un profeta, bo ta haña e mensahe tres angel, bo ta haña e maná ku ta simbolisá e régimen di alimentashon, bo ta haña tambe e dies mandamentunan ku e sabat meimei, bo ta haña e huisio investigativo ku a kuminsá na 1844 i bo ta haña tambe e kondishon di mortonan. Lo mi wan komportá ki mishi kondishon di morto den e lugar santísimo? Wak. Si huisio kuminsá na 22 òktober di 1944, komportá tin mortonan a bai shelu kaba òf bai fièrnu kaba manera hopi ta siña. Si huisio kuminsá 22 òktober di 1944, niun morto no a bai ni shelu ni fièrnu manera nan a muri. Pasobra Dios no ta bai manda niun morto ni shelu ni fièrnu sin husga nan. Es desir, e mensahe, e doktrina di huisio ta splika bon kla ku mortonan no sa nèt nèt nada. Kende un morto ta muri, e ta morto, e ta e ta drumí manera bisa bo, wardando pa Hesus su binida, sea pa kondena òf pa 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 e pa resurekshon pa bida eterno. Ke desir, e e Sokulaga Santísimo ei ta splika nan duidelijk, e Sabat, Dies Mandamentu, Kondishon di morto, e huisio, e régimen alimentisio, e regi, tur eseinan, e doktrinanan ta den e lugar santísimo. Esei ta nos mensahe, pasobra e den Hesus awor aki. Nos ta den Hesus. Bo sa dikon tin hopi iglesia no no ta apresia kon nan apresia, no ta splika nan, pasobra nan no a drenta ei den. Ta p'esei nan ta ignorá nan, ta p'esei nan no splika nan, ta splika nan kontrario mes. Kiko mundu kristian awe ta bisa di e mortonan? Si bo muri awe, bo ta bon hende, bo ta bai shelu awe mes dia. Anto si bo muri, bo ta mal hende, bo ta bai infierno awe mes. Kiko nan ta bisa di e komementu di rekimen salu? Kome kiko ta? Kome porko, kabaron, kachó, pushi. Bo solamente bo baka e label ken kaduká. Kiko nan ta bisa bo di e sabat? Sabat ta pa hudiu. Sabat no ta pa nos. Sabat ta pa e antepasadonan. Kiko nos sabi di e lei? Lei a wòrdu klabá na krus, awor nos ta bou di spiritu. Lei ta pa hudiu. Kiko ta bisa bo di e huisio? Mester huisio. Hesus a hasi kos pa bo na krus. Ke desir, e doktrina, e doktrina kaminda e huisio ta, kaminda Hesus ta awor aki. E mensahe ku nos a prediká awor aki, mundu kristian ta neglish'é. Mundu kristian no ke sa nada di dje. I e tres angelnan, e mensahe di e tres angelnan ta sali for dje denan, ku ta e denan, ta amplia riba dje i splika bo duidelijk kiko ta e konsekuensia pa e hendenan ku ta nenga e mensahe di tres angelnan den tempu dje awor aki. E mensahe di tres angel ta splika bo duidelijk Ku ta e mensahe aki ta un ampliashon na tera di e kontenido i e ministerio di Kristu den shelu, kuminsá 22 òktober 1844. Ke esir ku e mensahe di tres angel ta ta solamente bisa bo Hesus su ministerio den shelu komo den e den e lugar santísimo, pero tambe e ta na bo e kondishon di esnan ku nenga i alaves nan konsekuensia, ke e e e loke ta warda nan, e konsekuensia pa esnan ku ta rechasá e mensahe di tres angelnan aki ku ta sali for di lugar santísimo. Laga mira esei, ban esei. Nos ta mira kla kla Revelashon 14, 6 12, esnan ku konosé mi trùk, ku ta mira mi riba kaya, ta mira e trùk bin dilanti den e tapi mashin. Bo ta mira e tres angelnan pintá duidelijk ku e frase, e versíkulo ei bo a skibí. Esei ta e mensahe pa nos tempu. Ke men di ku awor aki, ora bo mira trùk, ya bo sa ta kiko e tres angelnan ei ta ta referí na dje. Ke men e mensahe di e huisio investigativo ku Iglesia Adventista so ta prediká, niun otro iglesia mas ta prediká. Laga mira esei, Revelashon 14, 6 te 12. Mi a mira otro angel ta bula meimei di shelu ken tabata tin evangelio den eterno pa prediká na esnan ku ta biba na riba tera i na tur nashon, tribu, lenga i pueblo. El a bisa na bos haltu, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega. I adorá esun ku ta traha shelu i tera i laman i fuentenan di awa. Un angel bulando meimei shelu ku ta prediká e evangelio. E angel ta prediká e evangelio ta nos. E angel aki ta nos, e iglesia ku ta prediká e evangelio na rònt mundu, bisando na bos altu, Respetá Dios, ku ta nifiká warda su mandamentunan, duna honor, ku ta nifiká reflehá su karakter, i duna dun'é gloria. Segun Review seis, dun'é gloria, pasobra ora di su huisio a yega. Es desir, e angel aki ku ta simbolisá nos, ta bisa na komunidat pa respet'é, warda su mandamentunan, reflehá su karakter. A Pasobra ora di su huisio kiko a yega. E angel aki ta prediká na evangelio, no ta ora ta nifiká ku tin un tempu di grasia ainda pa splika e huisio aki. Pero e angel aki ku ta iglesia adventista ta splikando e mensahe adventista ku ora di su huisio a kiko a yega. E ta bisa bon kla, Adorá esun ku a krea shel i tera i laman i fuente di awa. Ken e Dios aki ta? Dios Kreador. E Dios ku a krea shel i tera, su su señal ta e Sabat. Di shete dia, el a pone komo señal ku ta e trae mundu aki. E konsepto aki di Revelashon 14, 6 aki, e angel aki, ta kuadra ku e mensahe adventista. Ke esir, e iglesia adventista su mensahe ta klòp ku e mensahe di tres angel aki. Ke men e ta klòp ku nos mensahe. Ke men esaki ta e mensahe ku nos a prediká, un huisio promé ku Hesus bini riba e mundu aki. Ke esir, iglesia adventista su mensahe ta korekto segun Revelashon 14, 6 te 12. E tin di dos angel ta bin ku mensahe tremendo. Ke nos a splika e promé angel kaba, ban e di dos angel a mustra un mensahe fuerte na e komunidat ku no aseptá e mensahe aki, kiko ta nan konsekuensia, kiko ta nan kondishon. E ta bisa bo na ocho, i un otro angel, un di dos, a sigui bisando, El a kai, el a, ata e gran Babilonia a kai, esun ku a hasi tur nashon bebe biña di pashon di su inmoralidat. Bo sa dikon Babilonia a kai? Pasobra el nenga e mensahe di e promé angel. E promé angel ta bisa, Respetá Dios, dun'é onor, warda su mandamentunan, e ora di su huisio a yega. Warda e Sabat di santu di Dios, warda e lei santu di Dios, e regimen alimentisio, e ora di e huisio a yega, a e mortonan sa nada, a ta loke ta pasa den e santuario, den e lugar santisimo. Pero Babilonia ta hasi kiko? E ta duna e biña na e nashonnan pa nan bebe. E biña ei ta simbolisá doktrina falsu. Ke hasi Babilonia ta un regimen religioso, un iglesia apóstata ku tambe ta siña i ta studia Beibel, ta siña, ta siña nan kosnan kontrali. Es desir, e ta kambia e bòrchinan di tráfiko pa bo no yega shelu. Ki Babilon ta siña? Babilon ta siña manera mi bisa awor. Ora bo muri, bo ta bai shelu mesora. Anto si bo bo ta bon hende, anto si bo ta mal hende, bo ta bai fièrnu mesora. Anto e ta siña bo fièrnu su kandela no ta paga nunka mas. Bo por kome kachó, kome pushi. Bo por bebe alcohol, bo por haci tur cos. No mester warda mandamiento di Dios, no mester warda Sabat. No mester di huisio, huisio ta pa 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 no no ta existi. Lei a wòrdu klabá na krus, pordon di pikánan tambe ta siña bon kla, ku e pordonnan ei bo tin ku bo tin ku konfesá nan na pastor, bo por konfesá na Virgen Maria, nan ta bisa basta ku Virgen Maria ta esun ku ta intersedé pa bo. Pero e e santuario ta spliká bo bon kla, e huisio ta spliká bo bon kla ku ta Hesus ta esun ku ta aboga pa bo, bo tin ku konfesá bo pikánan na Hesus pa Hesus salba bo, pa Hesus ta esun ku bira bo abogado, bira bo hues i Habri un huisio pa mustra humanidad cu bo tin cu bay salba si bo a obedece Cristo. E Sabat, e ley di Dios, e regimen alimenticio, e huisio, e condicion di morto, tur ta den e lugar santisimo di santuario. Kier decir, Iglesia Adventista ta corecto na splica e mensahenan aki na e tempo aki. Pasobra Dios ta dando Iglesia Adventista special pa bisa mundo kico tin den lugar santisimo y cua ta e ministerio. Mi misa e siguiente paso, e ultimo paso pa hende pa nan salbashon. Ora Hesus a kuminsá investigá e kasonan, nan por konta ku aki bon kla, e ta kuminsá ku e mortonan, kuminsá ku Adam bin ariba, bai kaba ku e bibunan, pa despues kuminsá ku e bibunan. Ta tremendo. P'esei nos un profeta. Manera mi a bisa awor, e profeta aki tin buki, un bukinan spesial ku Dios a revel'é ku ta splika mas amplio kon e prosedura aki di huisio kuminsá ta tuma lugá den shelu. Di un di tres angel, esaki ta ultimo angel, esaki ta kon, esaki ta konsekuensia pa bo, ke men ku bo no ku bo no aseptá e mensahe aki, bo no aseptá e mensahe di tres angel, No, bo ta den Babilonia. Awor ami, mi, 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 mi responsabilidat ta, mi trabou ta di bisa bo loke su mester pa bo, pa bo sali for di Babilonia. No pa kondena bo, pasobra bo ta kome pan di porko, pasobra bo ta bebe, pasobra ki, no, mi no, mi, mi trabou no ta di kondena bo, mi trabou ta di bisa bo di Hesus ki su mester pa bo, promé, despues, pa bo mira ki ta konsekuensia si bo no aseptá Kristu. Si bo no aseptá Kristu, Bo ta den kon den Babilonia, ku ta un regimen religioso ku ta kontrario loke Dios ta bisa. Di tres angel ta bisa bo na dies, 4, 6, 9, ta bisa bo, un otro angel, un di tres, a sigui bisa nan, bisando na bos altu, Si un hende adorá e bestia i su imagen i risibí un e marka na su frenta òf na su man, E tambe lo bebe e biña di e furia di Dios ku ta wòrdu bashá puru den kònchi di su rabia, i e lo wòrdu tormentá ku kandela i suafel den presensia di e angelnan santu i su presensia di e Lamchi. E huma di su tormento lo subi bai ariba pa semper i semper, i nan no tin sosiegu ni di dia ni anochi, esnan ku ta adorá e bestia i su imágen i ku tur es a risibí e marka di su nòmber. Ata aki presensia di e santunan ku ta warda e mandamentunan di Dios i e fe den Hesus. Hopi hende ta kere ku e mensahe di tres angelnan aki mensahe di, bon, revelashon, ta mensahenan di odio òf, ya, mensahenan ku ta na bo miedu. Enton hopi hende no ke habi revelashon pa e ko'i. Pero mensahe ta mensahe di amor. Wak, ta e Dios aki nan ta na bo atvertensia kiko ta pasa bo si bo asepta, si bo no asepta Kristu. Akinan tin konsekuensianan grave. Nan lo bebe rabia di biña di Dios puru den su kopa. Tin un marka di bestia ku lo bo haña, ku ta kontrali na e seyo di Dios. E marka di e bestia ta e djalumingu, anto e seyo di Dios ta e sabat. Wak, e konsekuensianan ta abarkabel pa bo. Wak, mi, manera mi ta bolbe ripití, mi trabou ta di bisa bo asuntu di Kristu. Mi trabou no ta di bisa bo e mensahe di tres angel promé. Mi ta kuminsá ku Hesus su ministerio promé den komunidat, kende mi siba bo na bo kas. Yuda bo ku mesternan, bira bo abogado, bira sakrifisio pa bo, bira bo abogado, bira hues pa bo. Pa bo aseptá Hesus loke ta mester pa bo fásil. Si bo no aseptá, bo ta den Babilonia. Anto ami ta bisa bo, sali for Babilonia, sali for purá. Pasobra e konsekuensia ta grave segun e buki aki. Awendia nos ta den tempu di ekspreshon. Tempu di huisio. E tempu aki no ta tempu pa festeho, bo bisa alabansanan ku ku emoshon, ku bailamentu. Nos ta den tempu aki di aflikshon di alma. Nos kantikanan ku nos kanta den iglesia ta reflehá loke nos ta prediká. Bo sa ku awendia Nos tin ku bisa mundu di e tres angelnan aki komo atventista den esei dia. Esei ta hasi nos spesial. Esei ta hasi nos úniko. No ta nos ta spesial, nos ta úniko. E mensahe ku nos tin ta spesial. Mi no por hasi mi mes grandi. Hasi mi mes otro orguyoso porque no. Ami ta humildemente mi ta bisa bo e mensahe aki ta un mensahe special pa bo bin serka Jesus y acepta salbacion. Awendia manera mi bisa bo ahi no ta tempo pa fiesta no ta tempo nos predica evangelio y mi ke invita bo na sa cu aki poco tempo tin un fiesta grandi, fiesta tremendo. Despues di fiesta Yom Kippur, despues di sinku dia, e ta kai, ora bo ta kai riba dies di Tishri, riba karenta di un, e Yom Kippur aki, despues di sinku dia tin fiesta di Tabernakel. E fiesta aki ta simbolisá Hesus su binida. Shete dia di fiesta, shete dia sin para nan ta selebr'é den Oude Testament. Shete dia ku ta ilustrá nos ta baida shelu. Anto den e baida ei nos ta bai warda un sabat, ke den e transporte ei, den e transferensia pa shelu, den e ida pa shelu ei, nos ta bai warda un sabat. Besnan ku nunka warda sabat. Anto nos ta bai selebrá un fiesta grandi, un fiesta tremendo ku Hesus. Nos ta bai kanta un kantika ku niun hende un yega kanta, un kantika ku nos no sa. Mi ta invitá bo pa Pastor Cristo pa bo partisipá den e fiesta aki, ku ta fiesta di Tabernakel. Un kos sí mi ke bo pone na kuenta, tene bon na kuenta, e fiesta aki ta simbolisá Hesus su binida, pero e no tin fecha di aña. E tin fiesta, fecha di dia i luna so, ku ta diesinku di Tishri. Pero e no tin fiesta, e no tin fecha di aña. Ke men, pa no bin spekulá bisa ku Juan a buta fecha pa binida di Kristu. Ke men no a buta fecha pa binida di Kristu etòl. Loke mi a pone ta bisa bo bon kla, ku e fiesta di tabernakel aki ku Beibel ta bisa dje den Levítiko bintitres kompletu, ta papiando di un un fiesta di shete dia ku nan ta selebrá den santuario ku ta ilustrá un e profesia di Hesus su binida. Ora ku Hesus bini, nos lo bai ku Hesus i den e baida shelu nos lo selebrá shete dia ku Hesus ku ramanan di palma. Manera nan tabata selebr'é den Oude Testament, ku rama di palma ku shete dia largu, ta eksaktamente loke pasa ku nos ora nos bai shelu. Ker esir, e santuario ta revelá muchu mas tur di loke nos a verwagt. E santuario ta revelá tur kos di e iglesia, kon e mester ta. Bo ke sa kua iglesia bo bai? Bo tin ku wak den e santuario, wak iglesia ku ta wak den e santuario i ta wak saka ehèmpel for e santuario pa asina por bisa bo kiko Hesus mester pa bo en totalidat. Bo por wak tambe den e santuario e diesmo, e ofrenda. E alabansa, e adorashon, tur bo ta haña den e santuario. Ke esir ku e iglesia ku bo ta bai, mi ta bolbe splika bo, e mester wak den e santuario ku ta ilustrá eksaktamente kiko Hesus mester pa bo tantu na tera komo na shelu i alabes kon abo tin ku adorá Dios, kon abo ta sirbi Dios. Tur kos ta ei den nan. Awor awe mi ta invitá bo komo televidente ku abo ku abo na Jesucristo ainda. Mi ta invitá bo a aseptá Cristo awe. E mensahe ta kla, loke Hesus a bisa pa bo ta amplio, mi a splik'é pa bo duidelijk. Abo a keda bo turno di abo pa disidí aseptá Cristo, pasobra bo no sa ki di mañan. Kier desir ku mañan nos keda ta di bo. Anto awe bo tin chèns aseptá Cristo, bo por aserká nos, nos Iglesia Adventista Suma Serka di bo bario i boutisá. Segun pastor ordená, i asina biba pa medio di fe. I kòrda semper ku boutismo ta un komienso, no ta final. Bo a kuminsá ku Kristu. Meskos ku bo a nase na hospital, boutismo ta un nasementu di nobo, un nasementu spiritual. Kaminda bo ta kana ku Kristu i asina bo ta bai yega eksperensiá Hesus su ministerio den Hesus su bida den bo bida, eksperensiá milagernan den bo bida i lo bo bisa otronan di Kristu. Lo bo studia bo Bijbel, lo bo hasi orashon, kese i lo bo mira Hesus den bo bida, kon e ta manifestá den bo bida, hasi milagernan grandi den bo bida. Lo mi hasi orashon pa bo aki, i asina sera pa asina pa Kòrsou kompletu mira i aseptá e mensahe adventista ku bèrdat e ta korekto, e ta klòp ku loke nos ta predikando awendia i ku Kòrsou kompletu paso ta Kristu i asina Kòrsou por kana segun palabra di Dios. Mi ta resa, Nos Tata den Shelu, danki pa mas bia di awe, danki pa e mensahe. Kontento ku bo ta huntu ku mi awe pa mi por a partisipá e mensahe aki na Kòrsou i na mundu. E mensahe tres anganan aki Señor ta e mensahe ku nos por prediká. Nos tin ku prediká ku bos haltu, duru, na tur nashon, tribu i lenga, i bisa tur nos amigunan, konosínan, bishitantenan ku ta den Babilonia pa nan sali afó mas pronto posibel. Pasobra un bèki lo bo manifestá den nubia di shelu i nos tin ku bai ku bo Señor Hesus. Pordona tur nos falta, nos falta ku kometé, laga bo Spiritu Santu dirigí nos bida segun bo ta ku nos, i laga ku e próksimo mensahe tambe lo sali bon asina, Señor Jesus, pa asina nan por komprendé asuntu di bo Palabra, lokual nos ta grasibo, Señor, den nòmber di Tata, di Yu i Spiritu Santu. Amèn.